Tiprasarokni jaga tongwi bo kagoj potro kwrwini bagwi thwngjakna nangkha joto borok baino. Raio o thuruksa bosongrok dokhol khwlaimano rubber tanlaikha amchaini luku bororok. Raio Gutomi parao choyawi naitongdi nobar. Chwng tamoni karon hinkhe no o khangrai rok chini jaga no agini simi dokhol khlai tongkha, hinkhe tabuk hinkhe no chwng sorkar ni bagwi no court kachari o ain pass wngkha chini, aboni bagwi no chwng tabuk rubber bagan hoklaio. Bono. Wansa rok na? I wansa rok, wansa rok obo. Thai khe bo jaga kwlaimo, thaini bumung? Obo Raio, Gutom Chomoni. Gutom Chomoni. Hwnkhe norok o rubber tanlai thani, mane o dokhol khlainai rok, borok mana de khlai phai na tamo bomo hai? Mana tabuk to borok kisa kisa mana khaio, hai phano chini yago prosason manjak ta, police prosason, TSR prosason, chwng obo aino chini pass wngjak ba chwng obo manjak ta, chwng hokani oro odhikar wngkha chini hokani, chini jaga no chwng. Tam tam hoklaikha, sudu rubber simi de? Je hokmani sudu rubber simi oro hokjak kho. Kuwai rok, umai rok kaijak tong, kuwai, kuwai rok, narkal rok kaijak tong, hai phano bono khe hokya, sudu rubber kaisa hogo. Hwnkhe nok rok hwnkhe? Nok rok kuno mungsa khaya. Nok rok kuno khaya. Sudu rubber kaisa no hogo, chwng. Bwswk jaga rok, bwswk rok no, bwswk kani rok no? Obo kani rok to ang aswk kaham khe saimaya, kani rok bangma to bango, bango, haphano ang aswk saimaya ta bwswk. Rubber to rajak nung khana? Rubber to borok emni raino tongkha. Raino tongkha na, hwnkhe omo chwng dokhol khaini bagwi chwng ma hoklaikha ta. Hwnkhe tini bophuru simi bo hai khe hokmani? Phung 8ta ni simi hoklaimani ta. Time rok de tong? Time, abo time kwrwi, abo prosason ni yago ba borok bwswk jora chwngno hok rwno abo chwng saimaya ta. 2ta jora rok ma hokani ta. Norok khe koita simi hailaimani oro? Chwng 8ta ni sing, 9ta ni sing suru khlai lai khna ta. Abo time tang thik khe saimaya. Bai nini mung sajdi. Ani bumung abo Jolemani Baduri Jamatia. Nini kami khe? Jolema. Jolema. Yalukma para. Yalukma. Yalukma.